Swastiastu. Bapak Ibu penonton dan pecinta seni yang berbahagia, selamat malam dan selamat datang kami ucapkan di kalangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali. Masih dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali tahun 2025, memasuki tahunnya yang ke-47 dengan mengusung tema Jagat Kerthi Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya. Dan pada malam hari ini kita akan saksikan bersama Utsawa Parade Drama Gong Tradisi persembahan dari Sekaa Drama Gong Sari Budaya, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung. Hadirin yang berbahagia, kami sampaikan acara ini diliput oleh TVRI Bali dan akan disiarkan dalam program Rumah Budaya TVRI Bali. Baik tim kurator, para pecinta seni, serta hadirin penonton yang berbahagia, sebelum Utsawa Parade dimulai, akan dilaksanakan penyerahan piagam dari Panitia Pesta Kesenian Bali kepada sekaa sebagai bentuk penghargaan serta apresiasi kepada sekaa atas partisipasi dan kontribusinya dalam memeriahkan perhelatan Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025. Kepada perwakilan sekaa, disilakan mengambil tempat di panggung. Baik, terima kasih. Hadirin penonton yang berbahagia, selanjutnya kita akan panggil sekaa gong untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Untuk itu disilakan. Hadirin, terimalah salam hormat dari Sekaa Gong Drama Gong Duta Kabupaten Klungkung. Tim kurator, para pecinta seni dan hadirin penonton yang berbahagia, pada malam hari ini Sekaa Drama Gong Sari Budaya Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung akan menampilkan Utsawa Parade Drama Gong Tradisi dengan judul Dalem Nusa. Alkisah diangkat dari kehidupan Kerajaan Swecapura atau Pura Gelgel. Tersebutlah seorang putra kesatria yang bernama Ki Anglurah Jelantik yang memperjuangkan kisah cintanya kepada seorang putri idaman hatinya yang bernama Gusti Ayu Kaler. Hubungan mereka penuh dengan rintangan karena Gusti Ayu Kaler menjadi incaran I Gusti Ngurah Jimbaran yang telah beristri. Terjadilah perselisihan di antara mereka. Dan pada akhirnya I Gusti Ngurah Jelantik berhasil meminang dan memperistri Gusti Ayu Kaler. Ketika masa-masa awal pernikahan mereka, terdengarlah berita keangkaramurkaan Kerajaan Nusa yang diperintah oleh Ida Dalem Bungkuk atau yang dikenal dengan sebutan Dalem Nusa, yang menyebabkan rakyat Nusa merasa terancam. Kemudian, Jero Bendesa Nusa menghadap ke Puri Gelgel, memohon kepada Ida Dalem Bali untuk melindungi rakyat Nusa dari kesewenang-wenangan akan kebijakan Dalem Nusa. Kemudian, Ida Dalem Bali mengutus Ki Anglurah Jelantik untuk berperang melawan Ida Dalem Nusa. Dengan memberikan pusaka Ki Ganja Melela, Ki Anglurah Jelantik, Gusti Ayu Kaler yang baru mengecap rasa manis madunya perkawinan, merasa sedih mendengar berita sang suami diutus berangkat ke Nusa untuk berperang melawan Ida Dalem Nusa, serta mereka ikut mendampingi sang suami berperang. Sesampainya di Kerajaan Nusa, Ki Anglurah Jelantik menceritakan maksud dan tujuannya sebagai utusan Ida Dalem Bali yang ingin mengadu kesaktian Dalem Nusa. Ida Dalem Nusa menerima tantangan dengan kesepakatan tidak melibatkan para prajurit untuk berperang. Sebelum diadakan perang tanding, Ida Dalem Nusa memberikan suguhan kepada Ki Anglurah Jelantik selayaknya tamu kehormatan. Setelah selesai menikmati hidangan, akhirnya mereka sepakat untuk mengadu kesaktian. Kekuatan Ki Anglurah Jelantik tidak mampu mengalahkan Ida Dalem Nusa. Walaupun dengan keris pusaka yang diberikan oleh Ida Dalem Bali tidak mampu melukai Ida Dalem Nusa. Ketika merasa terdesak, Gusti Ayu Kaler datang memberikan cucuk atau tusuk kondenya sebagai senjata untuk melawan Ida Dalem Nusa yang bernama Ki Pencok Saang. Di sinilah Ida Dalem Nusa merasa ajalnya akan tiba dengan melihat Ki Pencok Saang, dan akhir cerita Ida Dalem Nusa pun gugur kembali ke Sunih Loka. Koordinator seka, Ni Komang Melati, pembina tari I Gede Jelantik, penata tabuh I Dewa Gede Wirata, penulis naskah I Dewa Gede Arda Kencana, penanggung jawab Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Klungkung, Jero Bendesa Adat Dalem Setra Batununggul, pelindung Bupati Klungkung. Hadirin penonton yang berbahagia, inilah Drama Gong Dalem Nusa oleh Seka Drama Gong Sari Budaya, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung. Selamat menyaksikan. Dané para penonton sané banget wangiang titiang. Sadurung titiang nglantur matur-atur, lugrayang titiang ngaturang pangastung karo panganjali. Om Swastiastu. Atur panganjalin titiang. Saking Sekaa Drama Gong Sari Budaya Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung. Rumasa angayu bagia nyén titiang. Riantukan ring galah kadi puniki prasida antuk titiang ngaturang sesolahan sané marupa drama. Kéwanten banget titiang lungsuh majeng ring Ratu Ida Dané para pamiarsa sinamian. Riantukan sangkaning wimuda kuwi titiang ritatkala ngrikang pamargin drama. Nika mawinan sampun janten makatuna luih antuk titiang ritatkala jagi nglanturang pamargin sesolahan. Ratu Ida Dané para pamiarsa sané banget wangiang. Mungguing daging tata carita sané katut. Boya ja tios inggih punika Dalem Nusa. Dalem Nusa. Dalem Nusa. Maka murdaning jagat Nusa Penida. Pawijilan Ida boya ja tios wantah sangkaning pasupati padang kala. Antuk pangarsan Ida Betara toh langkung maring padang. Asapunapi mungguing daging tata caritanipun. Ledang arsa Ida Dané para pamiarsa banget nyaksiang malih abot. Tur maning banget pinunas titiang majeng ring Ratu Ida Dané sané pradnyan ring sajeroning drama agung. Lamakaning nating surut-surut mapaestu pawarwana. Mangda wénten anggén titiang sesuluh ritatkala nglanturang pamargi kapungkur. Inggih. Puput kadi sapunika atur titiang. Mugi dawatu sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang saking Sekaa Drama Gong Sari Budaya Kecamatan. Miwah Ida Dané para pamiarsa. Om Satya Mawan Sukam Buat Sukam Buat. Om Santi, Santi, Santi. ngepel. Engkén dong lepeh. Uli jam 1 ibu orang mabayas. Né ulian ibu. Wah, semangat mangigol dini né. Kedis lepuk, mulai Bang Maman ke Bu Alu. Tepuk tangan, Alu. Yén kéné-kéné nyama-nyama ibu, ling musa main bebeluah demen ati ibu lele. Aduh. Yén tawang kéné ramé, ndok dini pentas. Di Aja Sandro pentas. Karena cocok. Ke Sarang ngalih ok. Sing orang cakep ya. Aduh. Ke Sarang mangalih ong, ngaé sambel, lih sama. Ke Sarang mangalih ong, ngaé sambel di duur kompor. Tumbén tiang ngigel dadi pragina Drama Agung. Mimini sing ngigel di Art Center. Yén ini bener namanya manusia, diapin ndok lucu, diapin ndok baut, ini berkedekang doang. Bangsa pocol itu ngain ayah. Ulang lah, cakep lah. Jukut paku makuah saja. Ngaé basa anyar macacah kangkung. Swastiastu, rahayu, rahajeng. Titiang puniki sekedar manusia, duta Kabupaten Klungkung. Uling dibi tiang mriki lakar ngayah lebih 200 semangat. Menék but, ramé nak nutut, nyama-nyama nusa bang aé. Tekot di sambel kejang, takon di nyambel sambel. Ada pengungsi main né. Aduh. Tekot niki kan. Ke Badung, agot masih. Disambut baik oleh kampus ISI. Ulian dia mriki membawa misi untuk melestarikan tradisi dan seni Bali tetap asri, yo. Né tenang dia. Yén nak bidan-bidan orang Nusa Penida itu adalah telur emasnya Bali. Yang berpikir yang bidan. Yén alih emas dija di Nusa ada emas. Ada batu kotos. Aduh. Kalau di Nusa liu ada batu, sekarang Nusa Penida menjadi idola pariwisata mancanegara. Bang Ece. Ulian dadi objek wisata mancanegara, jani liu emas Nusa banyak. Yén pidan ada batu, jani emas mengerarakan di Nusa. Oh, ada Mas Anto, dagang bakso, Mas Andi, dagang bakwan. Aduh, ini juga dia. Yén ngenehang pada titiang di pelengan mangkin, oh, sampai tiang. Wénten titiang di jagat Seca di Arsapura. Ngiring kadi linggih sira Gusti Ngurah Jelantik. Ini. Daweg kantun alit. Iraga suba ngemban Ida. Ngantos mangkin di duur. Oh, iraga ngiring Ida. Kayang jani kondén Ida masih malam-malam. Kén déwék. Ini dia lah nyama diangin ini. Mara teka, aduh, aduh, aduh. Model mara teka. Eh, bébék. Au. Ada nok bang itu, kan kurang ada main ayah. Sedih. Sedih. Tawang ci. Engké itu nusa mecici nak boleh ya. Tawang ci. Engké. Iraga munyi nusa. Yén nusa total, ané uling dini sing ngerti. Sing ngerti. Artinya berkombinasi. Kombinasi mix. Yén gumi cara jani orang. Engké. Mix language. Mix language. Mix language. Gabungan. Sing, cocok mix dengan. Duh, kejap anu. Lagi lah. Baru pesu. Cara penasar. Penasar? Cara penasar. Oké, dia penasar. Persis cara penasar. Penasar. Nganggo tetimbangan kami mau di sini aja. Apa namanya? Enggak, tuh. Cang mau pantun, cang ngelah masih pantun. Oh, ngelah sih pantun. Pantun to silih sinunggil peparikan adan di kesastraan Bali, uning ida dané sami. Peparikan itu wantah pantun. Silih sinunggil ada cang ngelah peparikan. Ngalih taluh sumangan. Maman siap pangina. Meli kedis parkir. Sing, cang inget-ingetang, ini macam punya ngetor sama ini. Cang inget-ingetang, engsap ya, lah. Kok bakat orang? Ulangi. Ulangi. Ulang. Once again. Once again. Ulang itu. Ngalih taluh sumangan. Ngalih taluh sumangan. Maman siap pangina. Man siap pangina. Meli kedis parkir. Hah? Kedis parkir. Oh, kedis parkir. Ditu, ditu. Ditu apa balik? Ditu. Ditu. Ditu, ditu. Ditu doang, ditu doang. Ulian semangat tiang dadi pragina. Yastun tiang tentang tiang AKK. Lawan tiang mengigel. Tepuk tangan kita yang sama sak bengong. Aduh, Be. Oke, ya. Ayo, macam sing ngoyong dini, ya. Bangsa sing purna. Timbal-timbal, jangan. Oh. Timbal-timbal. Ada mukanya jangan. Ambu rayang pisan tuh dia. Ambu rayang di dia tuh. Meli tipat sangkok. Meli tipat sangkok. Wadah kuali. Kuali. Mau wadah kuali, kawan aja kuali. Adi pengoreng lah, mau wadah tipat sangkok. Kuali juga si luar tu madan kuali. Oh, kuali tu. Wadah bahasa tu kuali. Kuali. Bahasa kusuna? Bahasa kusuna? Baby sir. Yadiastun satra, tiang pongah juari, dadi pragina drama saking nusa. Aduh, Déwa Ratu. Eh, nih. Jani. Nggih. Pamekas idap-idap PKB né, iraga bareng masih ngeraméang PKB. Nah, ané madan pagelaran drama gong. Yadiastun asli drama gongé nak uli Nusa makasami mriki. 100%. Uli mriki saking Nusa. Antuk ketunan menawi nggih. Niki nak suksman PKB bertema apa tuh? Bertema bahasanya apa? Jagat Kerthi Lokahita Samudaya. Samudaya. Oh, artinya tuh untuk ngaturang sembah bakti nomor telu tuh. Yang ada nomor telu. Sang Hyang Samudaya. Iya, Samudaya sing Sang Hyang Samudaya kan adané. Oh, gitu. Jagat Kerthi, Bang Tawang ci. Jagat Kerthi itu ngaé keseimbangan jagat. Artinya seimbang. Pang nyak seimbang jagaté, langsung oléng. Langsung oléng. Jadi kan karena pikiran manusiané oléng. Jagaté oléng masih dadi bareng. Lokahita Samudaya. Lokahita Samudaya. Lokahita, loka bumi. Bumi, jagat. Jagat. Hita kebahagiaan. Kebahagiaan. Samudaya jagat kerja. Yén jagaté seimbang, otomatis manusianya juga seimbang. Tepuk. Oh, cai. Mengkengkel untuk jadi. Sing bangun main mengayah di yang kurang dia. Silih. Oh. Kurenan cang ke masambat, di jumah cang sedih nih. Oh, kurenan cang sing lain. Duh. Legang cang igel kan biasanya ada. Wargin cang ini sing ada sama. Nah. Sing ada. Ci kan sing man kéné, man ngorang jak kurenan, nak kurenan ci apa, gedeg kena ci to? Sing gedeg. Hah? Sang suba diizinkan sing gedeg. Kata cuma orang gitu, jadi artinya orang gitu, gitu, gitu. Acang orang kéné, yén ci man gaji, oh, yén ci man gaji tanggal 1, ingetang mang kurenan. Yén man gaji 3 juta, serang 3 juta. Kita sebagai seorang suami, apa orang? Hah? Arti tugas kewajiban ci sebagai seorang suami, tanggal 1 ci man gaji 3 juta, ya serang onyang. Tanggal 2 ci man luas ngetip 500, ya serang dia. Hah? Tanggal 5 ada tajon tagih 5 juta. Artinya iraga suba ngemaang ajak kurenan gitu. Anak kurenan apa lagi itu yang penting iraga suba ngemaang gitu. Ini gini nih. Artinya ci mai pang ada ayah-ayah ci, apa misalnya ci, ini kan dua tim gini. Ngajegang kesusastraan Bali. Nah, nah, nah. Ngajegang kesusastraan Bali, silih sinunggil, peparikan masih ada nih. Oh, peparikan. Cang magending, ci natai, natos, natos, sing natai. Oh, cang natosin. Oh, basi, itu basi. Ya, sembilan natosin sama biasa. Ya, cai ning natosin. Nah, apa curang? Jajahina muda tamas. Suara gendingan jaja apa Pak Ismail? Sing jaja. Tuh nak ada suksemané. Oh, ada. Ulang itu, Pak. Ulang. Kau dikit apa? Ulang. Jajahina muda tamas. Oh, inggih. Riantukan mangkin wénten undang-undang plastik, sampunang mamupus jajagina aji plastik. Kamiang mawadah tamas. Yén ci mabungkus aji plastik, uyut impostor. Halo, halo. Halo, halo. Itu ya arti. Gitu ya, artinya. Biu kayu tasak abulé. Ai, nggih. Siap. Ya, pin rainan biuné maol, ai jok, manasa abulé tangwa. Masih. Buah walu, buah wani. Ulian raga ngajegang buah-buah lokal, sampunang nganggén buah-buah ékspor impor, kanggiang buah waluh ajak buah wani. Cocok. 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 Jaja kukus. Majemur di bedéh. Yén jaja kukus majemur di sini. Kuning proto kéngkén ngajong tuh. Inggih wénten jaja kukus mawadah bedéh. Lihat tuh. Buah kedondong mawadah kapar. Gitu, tahu. Nénten madué baskom tamiang, mawadah kapar. Oh, beli aku, Bang, dia berangkat tuh. Bebas di Badugu. Dija ngrereh bebasé di Badugu. Di Badugu ten wénten pasih. Aduh. Si Mail. Enggak. Apa aja? Ya. Amaman gitu ngasih kita amaman. Amaman nih orang sih gini nggak tuh. Emang ada artinya tuh? Ada pilakil sa. Artinya ada. Oh, ada. Peparikan. Jangan begini. Nak dini makejang. Mas aja sih justru artinya ada peparikan tuh. Pangerti masih udah gani yang nyamuk. Aji mau gede. Aji, Aji. Ci, yang Aji. Aji. Ngaé dini ngaé jiji. Ah. Nah, ya udah, udah. Engké di mana sama? Satu. Kadang sih orang juga. Ah. Ya, belum apa-apa. Jajagina mawadah tamas. serék tadi. Ah, inggih. Baosang titiang ring ida dané sami. Titiang satmaka pragina. Sampun, sampun bukti mapaya. Tuh, artinya. No, semangat jam 1 baru bayar. Enggak. Biu kayun asal buléh. Sakéwanten diastun titiang krama saking Nusa, liu anaké mabalih. Buah waluh, buah wani. Liu anaké mabalih punika. Oh? Inggihan ada luh, ada muani. Au. Caca bubus mawaka bedah. Ada luh, ada muani, ada jegég, ada bagus, ada jegég. Belit sangkat ini. Sah. Ada bagus, ada jegég. Buaka dandang mawada kapan. Ampura titiang. Hah? Bagus lawan jegég. Ada gondrong, ada kopla. Ebe pasih di bedugul. Ebe pasih di bedugul. Nah, apa artinya ebe pasih di bedugul? Aduh, masih gondrong. Ayo. Ini tadi, ini ada sing walek-walek nih, nyapa-nyapa. Ampura. Pici-pici dalang legu. Oh, artinya? Kisi-kisi ada di bucu. Majang kruna omang-omang di pasisi. Gitu? Majang kruna meroma di sisi. Iya, lagi diterang ada bajang kruna gitu. Pang sing iraga kéngkén cara ngalih kruna ada nak rumusnya. Ada rumusnya? Ada rumusnya tuh. Yang terjadi di bajang-bajang ada kruna. Yang rumusnya sih ada bajang-bajang punya itu punya. Bajang-bajang. Ah, yang wani masih bajang. Ada lu masih bajang. Kalau masih bajang. Ada ngelah rumus yang kedua anak ngalih kruna. Sekonden ngelah kruna ada rumusnya. Oke. Rumus sastra Bali. Sastra Bali. Oh. Anu caraka. A? A. Alih-alih bali calon kurenan. Alih-alih, mana alih? Ya, si alih-alih apa alih sih? Engkén orang kurenan. Tugas udah jodoh anak. Ah, artinya yang kurang engkén cara raga kéné apa ngidang lalu ngalih kurenan. Ne. Ne, ne, na, nampukin hasil melalui pendekatan. Ce? Hah? Ce? Catet nomor WA. Catet rumah ya dija, jalan ya dija. Sing lah HP. Hah? Tuh catet rumah ya dija, dija. Indonesia sing lah alamat. Begitu? Ro? Re, re, ra, rajin si harus memberikan perhatian. Saya di telepon. Bila perlu ya ngelah sing lah kuota, kiriman di kuota, kiriman di pulsa. Bani ya, bani ya sing nyak, tagih beli pulsa tuh, kan. Cewek nak mula butuh perhatian, nak butuh perhatian. Anu cara. Ke. Ka, kawin ya semuanya. Penantian. Ujang kan ada terus, ada kesenangan yang ada nanti. Dan lu. Oke. Ya kan ada cara nih. Jadi raga lakar ngalih cewek, ngalih-ngalihin cewek. Iraga wani, nah, angkat iraga wani. Pendekatan, pendekatan. Itu ada. Di subané anu caraka né ternyak, sing mempan, bin kawin om. Apa anggon? Kaka, karoka kabar. Sing bukan undangan di karoka. Dia apa gitu? Pendekatan lagi siu. Aliang, aliang. Bisa ya? Sate. Tuh, pedau tukar aliang sate pembakar. Jani carané raga ada bajang teruna pamekas. Lan gendingin begitu. Menghibur jadi. Menghibur. Apang sing. Apang sing pocol, apang sing pocol, menghayati. Kéngkén raga menghayati, setondén raga ngelah madan cewek, setondén ngelah madan gegelan, anggon, anggon raga menghibur. Gending madan. Magending cewek, rikala iraga ngalih-ngalihning cewek, sing ngrungkug bayuné, cara mara pesu pesan, yang ngrungkug bayuné kadé bah kan diundangin tuh, nah, dia merasa kebiusan berbalih makejang. Gending cewek. Ketuk-ketuk tangga beliné, barang ayu dadi Kada beli penasaran. Sing gedé, datar. Penasaran. Aduh. Senyum manis semanis madu. Lima kata kenal. Iki ingsun, iki sujenan. Oh, tuh di subané. Subané. Sebenarnya, jani. Di nganténé. Di nganténé. Mara telung wai magenot nih. Magenot man undangan. Undangan. Nak metelokan. Baas kelah. Kelah berkamar ka pengantin mbok mesti baas. Sing nak nganten, ah. Metelokan, kok metelokan tuh? Metelokan. Baas. Kopi, gula, duduk, duduk, anti bung, kamar pengantin kelah. Kenyang-kenyang, kan? Kenyang-kenyang, kan nak lo tuh, pernah jadi. Iya, demen. Yang demen nampingin Bali. Ngayahin beli sinang wai. Gedé. Hah? Yang demen ngayahin beli. Nampingin ngayahin beli sinang wai. Nampingin beli kidung tresna. Rikala lakar sira. Rikala lakar sira. Alus, ya, belum ada. Alus, Déwa Ratu rayuané. Cuma mara kami sudah lega alus. Belewat ke bulan pitu dina, kelah bebaas madot. Baas magadé, gula magadé, dukuh. Mesti ada apa nih, Wani? Sama bulan madu lah. Kayang bulan madu, Bung. Bung, bulan madu. Protes nak lo tuh. Singkir, protes. Beli sing kéngkén, terus sing nyandang limang tali. Beli majanji, pidan ngajak tiang melali. Tapi kagak nak lo gitu. Nak lo janji. Oh, nak lo janji gitu, Pak. Sangkat ragan masuk gitu saya. Lah, anu madan tuh bae. Mesaut mas turnané wani. Hah? Ada uang. Beliku sayang, tak ada uang. Beliku dendam. Beli berjuang untuk kamu sayang. Rela berkorban dagang pinang kanti ngalih utang. Beli dendam. Terus lantas gitu? Lantas kita gendingan yang sekali ini. Karatang, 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 hatiné muka. Bawang ada, sunda ada, tabia Maradona. Hei, ada tabia Maradona? Ah, itu sanggupnya Maradona, keluar. Tabia Cristiano Ronaldo, men. Karatang, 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 hatiné mundur. Bawang ada. Ya, bawang nih. Jahe ada, ekul ada, bangun jam 10, kurenan be sing ada. Sing ada. Ija, ke Bangli. Ija, ada kurenan tepuk-tepuk. Aduh. Ini pemekasan ini, nah. Iraga jani kan kadén kita ya. Dané Gusti Ngurah pang prasida, jani pang éngkén ring tetangga itu. Titiang, ampurayang ini kadi wau. Cah dauh titiang riki ring pejingah pemekaran. Makanan tu kelegan titiang dados parekan puniki. Yén nirgama titiang pinaka ritatkala Gusti Ngurah medal, kadi Sang Hyang Semara nyalantara ring sapunika wibuh kayuktian jagat Swecapura. Sapunika pangantin Palungguh Gusti. Patut saya waktu kadi atur jagat titiang. Yén yang kegawan Palungguh, dané Gusti Ngurah nénten sandang pada di jagat. Menawi dané jatuh, nawi padéwékan titiang sareng aman titiang. Dényén paman besanget ngajung déwék. Mapan, jelék lawaning melah tiang, ini marang masih paman. Pamekas né utama, né sandang utama yang paman. Buat rasa subakti pamané, nak kalané ngiringang tiang ngabih linggih tiga anaké agung pamekas puriné dini istri. Nah, udah dia. Yén inggih pamargi parilampah sami sami manut ring sajeroning pamargin catur titi, niki sastra danur dahari maka sami sampun kacunang pisan. Pamekas mangkin antuk pangrastiti ring sajeroning paritingkah, sajeroning panabih jagat, pamekas ring jagat. Trikaya parisuda sampun manut ring sajeroning sastra. Nah, jadi gini, Pak Paman. Apa né aturang pamané mara? Tuah ya saja begitu yang kekenepan dia. Ring sajeroning rikaya parisuda, mawanti-wanti nyén tiang, lamakané prasida, apang nyén sida cecek puriné di Puri Swecapura. Apakasnyané manipuan paman? Dényén paman engsapnya buat ngaturang piteket-piteket kawarah-warah. Apang prasida nyén tiang. Sida nyén tiang mulak sarira nyangsan-nyangsan ajeng puriné di Swecapura. Mati. Tuané titiang pinaka panabih dané Gusti Ngurah ring muka. Setata yén nénten iwang titiang puniki, setata sida njegang Gusti Ngurah ring sajeroning ngamel jagat. Bacakan ring sajeroning pamargin parkajan. Wah, ada pepangkat liya. Inggih. Yang pertama, ada né madan Brahmacari Asrama. Né nomor dua, ada né madan Grehasta Asrama. Prasangka. Né kaping tetelu, Wanaprasta, kabaosang ring sajeroning sastra. Kaping tiga, kaping telu, né kaping pat, Wanaprasta utawi biksu sannyasin. Kaping tiga punika, mula kasebut pamargin. Yén inayang nirgamen titiang pamargin. Sandang ring sajeroning sesandang, sandang pisan, sakadi punika dané Gusti Ngurah. Sapunapi parindikan sampun ngamargiang pamiletin sané kaping pertama, Bramanti, Brahmacari. Yén Brahmacari asrama. Yén Brahmacari. Suba nyantep, suba. Engkas makudan, tiang punut ka pasraman, nunas ajah-ajah ring Sang Mahyani. Paman kami inget. Suba nyaman nanjak puput perangkat Brahmacari asrama. Sampun kadaksina guru. Né nomor dua, Grehasta asrama to, Paman. Wénten salit arsa ring sajeroning pikayun, mangda titiang satang. Guru. Iya, dirgamayang titiang kawedanan dané Gusti Ngurah. Malianan pisan isi papacaran. Punapi ja satmaka pucuk mabejek ring parainan Gusti Ngurah. Menawi wénten sané mabuat wicara, guru sampun titiang. Paman Kadén suba nawang. Yén amonto nyen makeloné, tiang matetagon kapining ih yukalir nyen Paman. Kéwala salawas tiang matetagon kapining yukalir. Adané dogén nyen tiang matetagon kéwala. Sekalanya rasa-rasa sing patut tresnan tiang arepa kapining Yayu. Yén anaké matetagon, pada saling tresna kinasih, saling sayang. Kéwala yén tunek tekang tiang, Paman, néné buat sumitan Yayu. Pamekas bibi semek. Tepuk tiang Yayu ditu di Udayana. Di Udayana Yayu kasarengin anaké lanang, nak muani ditu. Yén sing pelih, buat tiang ngantenang, apa sih? Beli Lurah Jimbaran. Iya. Kadén dané Gusti Lurah Jimbaran sampun madéwé rabi, tiang muga dané saya. Né sandang susutan tiang, nak mula tuh. Beli Lurah Jimbaran kadén suba makelo marabiang kapining Mbok Ayu. Ejek ceritané cini beruan. Kan kéto tresna cinta-cinta. Yén saja demen tresna, tresna sanget. Yén ada paricinta, yén sajeroning ngamargiang tresna, ada né bakat sing. Sané mangkin sampun Mangda nénten sekor ring ayu, pamarginé mangkin. Sapunapi ampun? Nah, jani kéné, Paman. Ada buat titah tiang arep kapining Paman. Paman kaya mangkin. Tiang lakar ka Karang Patiang. Ada di sandang jebaknya. Seserah tiang kapining Paman. Paman yang serah ngaturang kapining Yayu. Janten wantah sapunika, turun guru. Kamian, kamian, kamian. Murah buat mulih-mulih kéné. Suba kenang nyén Paman matur, matur tekén Yayu, pang tusing nang Yayu iwang penampin, salah tampi, nerima buat mulih-mulih tiangé, Paman. Sanggup Paman yén buka kita. Yén kadi asapunika wacana, sudah dari bismillahirrahmanirrahim, dari tetep pemarginan. Nah, yén kéto dadi Paman terima nih. Ke Udayana. Yang sekarang kuat. Yén rarahan titiang ring puri jagat, sakadi Sang Hyang Ratu, Kasih Raden Tirta Sandiwara nyanti, nyingakin atur bibiné kapining tiang. Nyunyur manis bibiné dini. Dini di saduaran tiang jang tiang pangubah. Yén dadi pamilihan tiang kapining bibi, bebas sanget bibi ngajum padéwékan tiang bibi. Jelék melah tiang yén orang melah masih tuah utusan bibiné. Ring sapasira malih titiang nyinahang pangubat punika, wantah rinangan Palungguh. Punika wit sangkaning pasuécan Gusti Hyang Déwa. Sakéwanten, duénan titiang panyuwun tambah, sasidan-sidan antuk titiang ngaturang tambah rinangan Palungguh Gusti Hyang. Disubané tiang nyingak aturan bibi. Gargita kayun tiang. Mogi riastu pangubaktin bibiné kéto masih tresnan tiang kayang bibi nang main nang tiang main. Apa ké mawinan tiang semeng medal kali janji. Mapan ada lakar tuturan tiang kaping padéwékan bibiné, bibi. Mapan ané jani bibi madan suba bajang, tiang masih suba madan bajang. Sapatutnya raga mlajahang padéwékan, taka cicingin dadi anak bajang. Mangkin osah belum dini di jagaté, bibi. Punika wantah patut pisan, tapi wacana bibi. Peplajahan ané patut plajahan sing tiada lén. Kapertama mapan iraga dadi anak luh. Patut plajahan padéwékan magarapan ditu di perantenan. Ané nomor dua ané patut plajahan bibi sing tiada. Mapan raga madan maagama, patut masih plajahan majenjang. Nanging pisan kadang yén dados pinunas kita, mangda nenten sia-sia duwé mungkin jang ajar-ajaran bener. Ané nomor telu ané tuturang tiang kapining bibi sing ada. Paritingkah, parisolah ané luung, ané mautama, to ané pandang tekekang bibi. Pang sing ya cara ibungan bakung, tatkala kembang, liu nak ngedokin, laut kaempok terlecek bibi. Disubané layu lantas kaentung. Yén kéto bibi ngaba padéwékan, sinah bibi suba pinocap lulu dini di jagaté. Lali kang matur kama pisan saya. Saluir to bibi masih apang nawang. Yén kajegekan bibiné, mangké lakar ngelah tekén déwék bibiné. Kéto masih sing ja ulian pepayasan bibiné ané ngredék. Ngaénang anak emas, pamekas paritingkah parisolah bibiné ané mautama, ané manut tekén ajaran agama. Tuh matut tekekang bibi, nyén nawang manipuan bibi tabuku ka makapisaga, pang sing dadi kakedékan bibi. Wantah kadi pisan kadi ucapan. Mugi wasi sida raga titiang ngamel napi sané kairing panjenengan. Ada titiang di karang kepatihan di tengah desa. Ngiring Ida Anaké Lingsir. Iya, jin tiang. Iya, diatur Ida Hyang Aji Sang Malaka Guru rupakan tiang. Sakéwala suécan tiang mapuji kapining tiang. Sing bakatang tiang nyambatang bibi. Kadi rasa girang tiang. Yén kayunin tiang Ida Anaké Lingsir ya, sakadi kayu waringin, dané ngeruh payah, makejang di batas petak jana, lempoh, lelekang rada ngalih pangetis bibi. Apa kéto tiang mawinan semeng medal kari jani? Mapanane jani tiang lakar sayang ketimuran sini. Kéwala kéné, Bibi. Apa napi malih? Sakéné tiang lakar kacunduk ajak kelimuran. Iringan tiang masirah malu, Bibi. Mapan tiang magarapan di pelaksanaan, Bibi. Yén sapunika sedeng becik. Usan tiang wénten pikantenan, mangkin ngiring pangrajan kami dengan tiang kedua kami. Di karang kepatihan. Bibi. Berjalan, ayo, berjalan. Berjalan kemu ke Padang Dahu. Dahu itu. Ada Padang Dahu. Sangat ngajum siap. Nih, malu. Cepat lo, cepat lo, jegég pisan. Jegég tepuk nih. Ya, ini lo, maksudnya ada swasti. Lain bisa malu. Nanti ngelayu. Nyang ngelah nyonyone nyangke. Nyang ngelah bangkiange rengkiang. Yang ini-iningan kan. Cara bangkiang rengkiang langsung inul. Nyang ngelah pipi bule nana. Adi bule, orang beli. Bule. Hah? Ada tekong ni apa namanya tu? Lesung pipit. Hah? Lesung pipit. Nyang ngelah pipi sujenan. Ya, sujenan, sujenan, sujenan. Setatengan. Aduh, saya sujenan tu. Tu keluwi ada tu. Ada, ada. Setatengan, jangan. Ini, ini, ini. Lo, Bang. Yang umpami beli daging kupu-kupu. Yang beli daging kupu-kupu, lo swasti dadi apa? Lo swasti dadi. Dadi apa, ya? Ah. Dadi bunga, Bang, bunga, macam naik tu kan sing bisa. Beli, beli lunas. Yén kéto nggih rayuan beli medi sepules yang di dia. Nak sing sing rayu. Ampura Gusti. Yén beli kalau bisa rayu. Sambal tomat, sambal Melayu. Apa artinya? Jangan pulang isi sambal. Yang dalam hatiku rindu bila ingat masa lalu. Nah. Nah, ada lah, Pak. Suara aja kaya. Itu. Pamintan ampun, ampun, ampun. Ampura yang bisa dibuat. Muikul kayusian Ratu Gusti, riki, ring sajeroning ulian. Adi paman ngajak dua dongeng nang liburan nanti. Aduh, iya, dadi beli kan jak dua main. Titiang kan sangkaning tetitah. Ida ni kayang, dane ni kayang. Mangda ni titiang tampil ring ajeng Gusti Ayu, prasida jagi ngaturang puniki nyaman titiang sami mangda. Titiang puniki tetep sios wénten titah. Sapunika wénten niki paican nika tanda prasida aturang titiang ring ajeng Gusti Ayu. Inggih. Ngicén tiang munyin. Yéning né daging niki titiang nénten muni. Tapi wénten kemarin ada muni-muni. Salah titiang jagi mapanggih, Gusti. Raris. sané siosan niki, Gusti. Kémengan tiang niki, disubané tiang matekang salupat magliuran. Kasujatiané mirib mula tuah tusing ada rasa tresna sujati nabi tekéning beli. Yén amonto semita tur laksana adi, karasa nyén suba beli. Ulian tiwas tur belog beliné ngaénang adi, imut buin matetageng ngajak beli. Nah, paling melah, pegatang suba tali tresnané ené, tresna sujati tenenan, lakar aba beli mati nganti pawekan. Yén amonto nyén tresnan tiang ngiringang beli ngurah. Sang asta beli ngurah mutusang tresna. Pegatang wasta kapining tiang. Ampun ngiring beli tiang. Yén tan kemanahan tiang. Tan paguna tiang rumah urip dini di Medokar. Nang alon-alon, sampunang Gusti Mangkayang. Pementer. Sampunang Gusti, sampunang Gusti mamargi sakadi puniki. Beli ngurah. Los carya minab beli magatin tresna sareng titiang. Yén amonto kening tresnan titiang ngiringang anggan beli, beli ngurah. Ampurayang titiang, Gusti. Titiang purun ring Sané titiang ngiring dadi Gusti. Gusti Ayu jagi nyebekang titiang. Jagi nyédang ngranaang. Né, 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 Luh Sukasti. Gusti Nyai, dini ada pikayun kanuak raga kita. Bin wiwit ban marasa nget idup dini, ulian sini pakredeg jagat. Depang nyan gunung. Bakal ngatasin buat pajalan Gusti Nyai ini apa Nyai? Surahina pangiring dané. Ayu, kaler. Kéwala da nyén ayu salah tampi, kapining pelakon lagi, kapining. Cara aturné Luh Swasti. Koné ayu bakal ada nyet mragatang padéwékan kanuak raga. Saja, bukan. Mamitang luung matur titip titiang aji. Titiang nglungsur sinampura. Napi ké mawinan titiang aji wau? Aji sampun kawitan. Sampun napi kedah kayun titiang manut prasida masikian sareng beli ngurah. Nanging lascarya beli ngurah magatang tresna sareng titiang. Punika mawinan titiang malaksana kadi wau. Ayu, kaler nyén cening. Ban ulian ada piranti malarapan surat, ya ibu. Ulian ada nyak iané bakal magatang tresna kapining paukudan. Yadiastun sangkaning tetagon ayu diri kuat. Mirib kadi rasa sarana surat anggona larapan bakal nyinayang tresnan ayu di kapining surat. Mirib apa? Ada cenitra di sajeroning ajnana, apan pajalané manusa apa buin ayu. Maraga nak istri satwaluya kadi ia ibu. Nedeng kembang mepet isak pada kadot mintonin kéngkén aruja ibu. Kéwala. Jani ayu bakal nyuang raga. Ngatelang getih dini di puri sikut satak. Tawang cening. Mara pragat nglarang di madan yadnya upakara Ni Gedé, ayu sida ngatelang getih satmaka, ayu gumati nglatah. Tawang cening. Aji. Masih sana aja, enak aja, jadi kini semua lagi. Saking maaf. Ada kayun titiang manah prasida masikian sareng malih lunas. Punika titiang malaksana kasih Prabu. Yén bena dot bakal nyambung tresna kapining I Ngurah Jelantik. Sing dadi yén bena patitian maagak-agak. Yadiastun bena nyén pada cukup. Ada nyén kadi rasa reraman ayu. I Aji yadiastun tusing aji nyén rupaka paupadan déwa. Kéwala tresnan aji mapianak luihan kapining. Apan ada pabesen minakadi ajin biang ayu ni pidan. Dugas ngubaran nyén cening. Pang prasida gumati aji mateng-mateng ragan ayu. Pang prasida gumati. Tohan kesatria ané ada dini di jagat Bali, sida nyambung, da pesan nyén belum awang-awang, apa kena nista dama ke jalan itu. Titiang nglungsur kaping sing ampun. Anu parilaksana titiang sané wau. Pamekasane mangkin titiang mapamekasane aji. Yén tresnan aji mapianak, kadi rasa sing sida nyén ayu. Jawab mungkin. Depang nyén aji bakal maragakang wicara uning. Pang nyak kadi rasa I Déwa majangkepan apan nglarang madan tresna asih. Sing ja I Déwa né maragakang. Ada guru paka. Pinaka nglanturang pamargin pawidi widana né patut anggon srana pang benah pajalan. Tekaning teka, tri upasaksi nyén patut gumanti, pang sida nyén I Déwa gumanti kabaos pawistri utama ritatkala bena nglarang né madan pawiwahan tu nyén apa. Inggih, Aji. Yén sapunika duh, Aji. Sapunapi kayunan titiang jagi ngiring. Nggih. Jani aji bakal mukas saja ing Ngurah Ketut yang lo swasti. Ada-ada kamu itu tapi bumi bener kecunduk tapi ini Gusti Nyai Ngurah Ketut. Ulang banyak ya. Lah. Mahapatih Kembang. Mamarekan nyapati bener dini. Ngiring Ida Sesuunan, suba pupulun Ida taun. Panambak-ambak tiang bener. Mamarekan lamunan jani. Yén kawanan. Ida dahat bijaksana. Nyetiang banyak pamekasné ring jagat Nusa. Yos ring punika, Ida taler sakti mandraguna. Makuéh urat mata, taler mesteh Ida, paon ring payudan. Nika kemawinan, tiang rasa paidepané déwék. Yén menanten kita lantas, Ida wibuhing arta brana. Dana kapining pajak. Mawastu i panjak makasami saguyub ngaturang bakti kapining linggih Ida. Yén keneh-kenehang lega, setata matimpal ngantek sedek. Ento mirip sobaos suluk ini. Ning ranang sebat di déwék lamun amjani tuah sing ada. Oh, cicingé bendésa. Né setata nungkal. Sing taén ngicepan tegak ia. Sing taén ngaliang bener tongos. Mirip sing nawang. Tongos ia ibu désa. Dini nyeni kelapakan batis. Yén alih jek, yén amuni tekai bumi. Tekaning tekan, uling kita kagek, ada krepek, ada gudeg, ada tatek, di umah dia ibu désa tua. Merasa nilai gudeg, muat di langit, melet lakar mogang umah dia ibu désa tua. Nén malu lah. Setondén ibu désa lah atiané, setondén jek atiané, nén malu. Jero, jero, jero bendésa bagus kencing, rajang jeroné. Kénkén to. Dadi énggal sang jeroné salah tampi. Ibu sang, jeroné ngalih pratiwimba, joh sang pratiwimba. Cainé. Ibuang bener cara prepet. Ibuang bener cara kruk, cara patik. Ngantos peninggahan kena ketumbuk jalan cai, kepomaan cai. Waduh. Ané ngecén mirip sebuah cai pelih, os bener. Nang mantuk banyak bener. Yén kadi punika yén penampén Gusti, yén pratiwimba titiang, tan bina kadi nglingih kedebong, cara negakin kedebong, rumasa negakin kedebong. Eh, jero bendésa. Saya apa ini? Yén tolih uling di tengah, mirip ini di kelapakan batis penuh cai moyong. Waduh. Buka jani cai di luar, cara negakin kedebong. Mula saja, belus ke penene. Pemungkas. Ayo, Paman. Sangkal ada cai ada memarekan ngiring Ida Dwagung Ida. Ada lantas tinggal Ida. Bang seselah kena kedua désa. Oleh tekaning cekil, sebidang ada mapupul rama, mapupul sekat gunung, makejang bangkai laos. Mungkare pan sida ngilangan subakti apa yang itu. Benah pencai mah yang laksanakan. Éling-éling. Yukti yaning rara ring tegak. Linggih Gusti ring titiang. Cek perjuang. Ring lapakan tokol Gusti kang udah. Wénten mriki. Titiang nunas paica, nunas paica, madasar patuh paglok paica. Kénten dados mati budak. Punika anggén titiang. Éling Gusti. Sapunapi ring panjak-panjak niki, setata Gusti kawara ring panjak niki. Punika mawinan titiang pramukaya ring panjak. Tuh kena cuma cai. Yén amonto penyambat karo, dikit sebuah kai pelih. Ada kai mamaréntan ini, nunas jatuh kaping Ida Nami Agung. Ulian ada peti jatuh kaping pinggir itu. Mawastu sida kai. Memerdanin pianak, memerdanin somah kai itu. Mawali dados titiang mataken. Gusti, titiang pinaka pangabih. Titiang mamarengan ibu, napi sané ngwasta pangabih? Napi wasta ngabih, sapunapi tan ngatengah, sida ngamargiang kodapi. Punika yang salah titiang. Nah, kuat percaya ngomong. Palingetan. Yén ajaran beneh, cai bakal tangkil di Paseban Agung. Apan Ida Dwagung bakal ngawéntenang peparengan. Ditu nang cai matur kumu. Yén di pradé beneh lantas apa sida pas. Wala, yén beneh lantas beneh atur beneh tatkala peparengan. Makisir cai, dong cai ngoyong ning nusa, ngelak-ngelak nyati. Nganggo panganggo ngredek, dadi apa muat? Yén kéten, nyadya pisan, ngiring mangkin tembakang lantangan pedang putih ring tiang. Jangan, jangan, jangan. Sayuwakti anggon titiang anton prabawan Palungguh Cokor I Déwa. Risampun ija raris liwat dimahku. Yén rerehang titiang pratiwimba, sakadi Sang Hyang Wasaripati, ngalantara nyinarin jagat ikané Dwagung. Suba, suba, titiang. Patut kadi atur dané Hyang Patih Beling. Yukti anggon titiang ngantenang Palungguh Cokor I Déwa. Yén pratiwimba titiang ngiring katus patut, adi katur mutu Palungguh Cokor I Déwa, nyurianin pan jagat Cokor I Déwa. Inggih titiang wau. Marasa prama gargita nyen. Ada nyen pamupaktin paman maka. Pamekas ada kerta pakusaka. Pamekas. Paman pinaka tangan gelah kiwa tengen ané nyatpada diri. Pang sida jagat Nusa Nirlada ada. Nunggil Prabu kelawan kaula. Nusa. Kenal, paman apa teges Nusa? Yén taliwan antuk titiang matur. Ngeninin inggih Nusa sané kabaos punika wantah kami. Sawatah suci, nyikiang wantah jagat Nusa sapunika. Patut kadi punika. Nah, sané mangkin rauh Palungguh Dalem niki. Kemudian pangatitiang tatur ring undangan Palungguh Dalem. Napi menawi wénten tamu sané pacang katiba ring déwék titiang taler bau dalem sami durug-durug tel wetan duwé. Réning gelah lakar ngwangun ané madan yadnya Buana Kerti. Segara Kerti lan jagat Kerti. Entun kawanan. Ditambah nganti buka jani. Patut yén parema katopang olih prabea. Pamekas, Paman Tembung. Inggih, titiang, Pak. Utus beneh, pang sidanya nudukang upeti pinaka yadnya panjak-panjak Nusa Penida. Uling bumi kaula. Neked ka bumi kaini. Uling di Désa Pét neked ka Sekar Tati. titiang lunga ka dura désa. Nunas peti majeng ring I Panjak. Wantah sangkal patut pisan. I Panjak nyarengin karya duwé ngrembet sané kabaos jati, sané kamargin. Majanten sampun titiang misadia pacang ngiring waktu. Pamekas Ki Bendésa Nusa. Paman ngutus gelah. Sida tan sida. Utsaha kalarapan. Paman ngalih. Ngelihin para panjak istri kerepis sirih. Dudukang ia bukti. Dudukang ia bal. Pang sida Sugra, sugra titiang Ratu Dalem Palungguh Cokor Déwa, sungsungan jagat tusuk. Indayang wilah-wilahin ring sajeroning atian. Yéning Cokor Déwa jaga makasih jagat kéti, sangkaning ngusahayang upeti ring paja-paja duwé, ampurayang. Durung dadi titiang aturang pabuku ring angan Palungguh Dalem. Semaur, titiang pinaka bendésa, titiang sampun sungguh, sampun napi kawéntenan panjak duwé. Ya. Nah. Yéning piragiang gelah dimara, atur iya Ki Bendésa Nusa. Wéh, Ki Bendésa. Adicara jani makiles. Kapining titah gelah. Apa nuangan? Wéh, ngantos tua iba buka kéné. Nunas paica ring jagat Nusa Penida. Tunda kéné soal. Nusa. Aman. Yén dados mati tiang, tiang kalah, tiang baosan. Cai Bendésa. Nggih. Kadén menurut pengolahan. Dadi rasa ada pengatur kali kabeh ing tengah aku. Ida Dwagung sing bakal mereka kabeh kuda cai. Sejaba cai akan mengusir uling bumi Nusa. Pakai kawan. Ada né lantas pamintang itu mati. Sumangkane nuku tanggung peti. Lakar anggon ngwangun yadnya dini pamekas dini. Sugra titiang nandang. Kadi atur titiang wau, kawéntenan panjak mangkin sedeng terang. Punika mawinan titiang matur kadi punika, boya titiang purun ring angan Palungguh Dalem. Kadi rasa ring buk padan Palungguh Dalem titiang wénten purun. Punika mawinan swadarman titiang mangkin ngadiang kerti ring panjak-panjak duwé. Punika sané margiang. Ini, Pak. Né jani bang gelah wates telung dina. Mantemu. Yén pradé telung dina sing sida nyedia nuputang bumi. Tundung ya uling bumi Nusa. Atawa matiang ya. Sing suka ya gelah karo bumi dia ada bumi Nusa punika. Wani kadi sapunika pamutus. Baos Cokor I Déwa, pisan dia pisan nyapa yang mati. Beberapa bintang turun tempat. Pamekasane mangkin, melinggih Cokor I Déwa ring singgasana duwé. Pengayang titiang, pidabdabin titiang Cokor I Déwa. Yén tolih tengah cainé, disubané ada atur cainé kapin Ida Nabi Agung, Ida sing rengok kapin atur bangun cainé. Mekas. Yén tolih bang cai malaksana, karo baos kene busan, suud cai ngoyong di Nusa, mulih cai ka désan cai, dija ja pamekas désan cai. Parantos, yén bang kebau, kanti lawan iba, sing bungan iba akan matiang ayo. Cara cicing anu. Nirdon Désa Nusa sing sida ngwangiang kerti jagat Nusané. Konco rasa ngaku sampun pinaka cihna bakti ring tanah pelekadan tanah Nusa. Ingat, mapan Nusa nu kawawa ke jagat Swecapura, paling lah lakar luas ke Swecapura, udah berarti ring Agung di Swecapura. Bangsa siliban pejalané pasih ngalan ketangehan ring Bharatane.